Hello, hello, nan dam cio hna maw? Ramchung ramleng nulepa hi kam dawt vialte hna nan kut kan tlaih hna. The Chin Post tha kan petu le kan video kan thawng chimmi tete rak ngai tawn tu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan YouTube channel te hna zong subscribe tuah rih lomi kan um si ahcun rak kan tuahpiak cio ding khan hmasa bik ah sawm kan van duh ko hna. Kan ram dothlennak kong he pehtlai in thawngpang chim ding tampi a um. Kan nau le nih siseh media dangdang nih Laiholh in an chimmi le an ṭialmi tampi a um cang caah mah an ṭial ciami le an chim ciami te kha cu van chim hau ti lo ah ka van i rinh lai i tutan ah hin a biapi ngai tiah ka ruahmi pahnih khat te kan van hrawmh hna lai. Mah cucu MDF nih CDF Hakha pakhat an tlaihmi kong le MDF nih CDF Mara Vice President inn an kharpiakmi le an zuarpiakmi kongkau le cun India for Myanmar nih Delhi ummi ralzaam hna ca ralrin ding tiah an thanhmi kong kha mah pathum te cu tutan ah hin tawifiang tein van chim khawh ka van i zuam lai. Okay. Van kal hna usih law pakhatnak bik ah cun CDF Mara Vice President inn an chuhpiak an kharpiak timi kongkau sal. Hihi Lailenpi khua ah a ummi an si i CDF Mara Vice President hi a min cu Pu Ngun Thang Pu Ngun Thang a si i anih hi hi hlan ah hin cun online ah KB a chim balmi le a holh balmi a lang balmi a si lo. Sinain kan hnulei hrawnghrang te ah khan CDF Mara an rianṭuannak an a fawinak cun an tuahmi tete kha online ah a van chim pah live nak kha a van thlah a van chim pah tikah khan mah hnu ah khan CDF Mara lei nih khan biatak deuh khan an van hrocer ruadah an van hrocer in an chim. Cu hnu ah cun Pu Ngun Thang le a chungkhar cu hmun dang ah ka dang ah an um khi fawinak cu an zaam an va i dor le an inn le an lo kha Lailenpi um men in an lo kha mah cucu an kaltak i mah cucu MDF nih a inn kha an kharpiak i a inn siseh a ngaihchia dang a ngeihmi thilri dang le a inn hmun kha lelam in an zuar ti kha thawngpang kan van theih ning si. Mah cucu a poi ngaingaimi thil pakhat i mah le mah karlak ah tuahmi thil a si tikah khan khatlei kam ah cun hi a theimi mipi cheukhat a vuivaimi zong kha tampi an um ti thawng kha kan theih. Le zeizat in dah an zuar, cu an caw cang hna maw hei ti bantuk kha hi thawngpang ka van chim tiang ah hin kan thei rih lo. Le pakhat bak ah cun ka hin van vai usih law hi kan pakhatnak ah cun ni thla an ṭialmi te hi oh sorry atu nai i inn van khar piak kan timi kha 2025 tu thla April thla ni 25 khan an khar piakmi si mu ni 25 an khar piakmi si. Mah cun hika han thawngpang pakhat hong ṭham min cu MDF thotho nih khan Hakha CDF an tlaih timi kha a si lai i mah an tlaihmi hi a min cu Biak Ngun Sang si amah Mara holh cun Bingo Sa Biango Sa an ti ti amah hi Sosai Sosai khuami si i thong anih mah hlan ah khan cun Hakha ah a rak ummi si Hakha i sathmuh ṭhan ah sathmuh ṭhan ah khan rian a rak ṭuan cozah rian a rak ṭuanmi si. Le atu bantukin kan ram a buai hnu ah hin CDM a tuah i Hakha CDF Tatkhuai hnit ah khin sehmu sehmu ṭuanvo rian kha a tlaimi rian a ṭuanmi si. A phun ah kan chim si ahcun Hakha CDF chungtel pakhat a si ti kha fiang tein a lang. Le thonghnih le hika zawn an ni thla an van ṭialmi an 2024 ti an van ṭial sual ma hi an palhmi si i 2025 na kan hnulei kan hnulei te kan si. 2025 April ni 24 ah khan an tlaihmi si. Hi zei ruang dah an tlaih ti kha a ruang kha zeihmanh kha chungkhar hna sin zongah khan thanh le theihter a um lo. Anmah zong nih khan MDF lei zong nih khan a ruang an tlaihnak a ruang kha an chim in an thanh lo. I cu tikah chungkhar hna an khuaruah har ngaingai. Hihi hi kong he pehtlai in anmah an chimnak ah khan cun atu tiang Hakha CDF lei zong hi kan pehtlai kho rih hna lo ee tiah an chim. Le hi hi kong he pehtlai an tlaih tlaih an tlaihmi kong hi Hakha CDF lei zong nih hin thei rih hna hlah sehlaw a dawh ngai. A ruang cu anih hi Hakha CDF i Hakha CDF in leave a la i khun a lak i khua lei ah chungkhar va tlawn ding in a va tlungmi si. Mah a va tlunnak ah cun an tlaihmi si. Kha tikah khan Hakha CDF zong nih khan. an tlaih le tlaih lo kong hi theih rih dawh a si lo. A ruang cu ṭuanvo ngeitu hna nih an thanh hna lo si ah khan cun CDF Mara lei nih le atu tiang kan thanh kho rih hna, kan pehtlai kho hna lo an ti caah khan hihi kong hi theih rih lo dawh a si i tu bantuk tete in CB le CC karlak ah remnak um seh ti bantukin mipi nih saduh kan thah cuahmah lio le ṭuanvo ngeitu hna zong a si khawh cun zuam lio ah hin atu bantuk i tlaihkhihnak hei ti bantuk le mah lam ah atu bantuk in thilri i chuhnak hei ti bantuk in um tikah hin lung a ṭha lo ngaingai. Kan hnalei ah CDF Mindat nih khaka kan theih bantuk khan CNF CNF i rianṭuantu pakhat an rak tlaih an rak tlaih hoi cang. I khat a khan si i khatlei ahcun hi CB nih hin remnak taktak hi an duh lo a si hnga maw ti hi ruah ruah caan he a tampi um. Cun an hruaitu siloah anmah lei CB lei ṭanhmi kan ti hna lai cu dah anmah lei media pawl catial ning le vei ning tete kan zoh tik zongah khin remnak hi an duh taktak rua lo ti khi ruah caan khi tampi um. Atu CB hi hlawhtlinnak an van hmu thluahmah i anmah in an ti bantukin CB kan ṭhawn ahcun lungrualnak le remnak daihnak um lai an ti ko bu ah hin atu tiang ah hin cun an ṭhawng deuhdeuh, an hlawhtling deuhdeuh, ai phorhlaw deuhdeuh mi midang cungah zei kan ti la neknak zei rel lonak thinlung a nei deuh mi bantuk khi an lo cu keimah pumpak hmuh ning si sawh mu. Cucaah cun an ṭhawn i anmah an ṭhawn ruangah remnak daihnak taktak um ko ah hin cun thil ṭha tuk a si hnga. Asinain atu tiang ah hin cun an ṭhawng deuhdeuh, hlawhtlinnak an hmu deuhdeuh. CNF CNA silo midang namnehnak zeirellonak lungput thlah maw an ngeih deuh rua ti khi an cawlcangh ning le an thil tuahmi te ka van ka van hmuh pah tikah khin ka thinlung ah khin a van um pah mi si. Okay, mah te cu a si i hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu hna nih hin a si khawh chungin a ṭha bik in biaruahnak le tonnak ngei hna sehlaw a ṭha tuk hnga timi te kha pakhatnak ah cu mah thawngpang pahnih te kha kan van hrawmh duhmi hna si. Cun ni van kal ṭhan u sehlaw ka India for Myanmar nih an van thanhmi te he a biapi ngaingai mi si i hi kong kan chim hlan te ah hin pakhat te cu nai ah khan Delhi lei bawi hlei a ho si kan kan hawipa pakhat nih online social media Facebook ah a ṭialmi pakhat te ka hmuh i mah mah a ṭialmi ahcun zeitindah a ti ti si ahcun ral kan ram a buai hnu ah hin anmah Delhi i UNHCR zung ah hin min ai pemi an karh chin lengmang. Le an karh chin lengmang nain mah pawl cu interview atu tiang ahohmanh kha interview an au bal hna. Interview cu chim loin UNHCR lei nih khan thawng an thanhmi hna cu nan ram ah kir nan duh ahcun kirnak ding kan bawmh hna lai an ti hna ti si. Zei ruangah kan ti si ahcun ramleng in a va tlungmi pawl nih ram chungah he an va lut i hmaan an vai thla puai an tuahnak maw asilole na chawlehnak nuam ngai in an umnak hmaan ah na thla video na zeihmah pawl kha social media ah khakha an phawt chin an tar chin an thlah chin lengmang tikah khan mah pawl kha an rak hmuh ve tikah nan ram hi a ṭha ko a nuam ko a him ko timi ruahnak kha an ngei cang ti. Cucaah cun UN, UNHCR Delhi a ummi UNHCR nih hin Chin ralzaam pawl hi ke interview tuah an ram le ramdang lei ah lanhter chin ding ah hin an lung a lut ti lo, an lung a um ti lo ti kha mi pakhat nih social media a ṭialmi kha ka rak hmuhmi um. Le mah cucu phundang deuh te si i cucaah cun a caṭialtu nih khan nawlnak a van tuahmi cu zeitindah a si kan ti si ahcun caṭialtu nih nawlnak a van tuahmi ah khan cucaah ramdang a tlungmi pawl nih hin ramchung nan tlun tikah hmanthlak le video he phawte khati social media tar kha i sum deuh u selaw a ṭha hnga ti kha a van chimmi um. Oh sorry hika si a van ṭialtu kha te Bawi Hlei Hu ti si i Bawi Hlei Hu ti si a van ṭialmi hi van rel ta u selaw Lai holh si ko caah khan New Delhi India ram ralzaam pawl harsatnak nganpi an tong cuahmah ti mu. Kawlram a buai hnu in UNHCR New Delhi India ram ah ralzaam min khumhmi an karh ngai. Mah belte refugee status determination RSD interview cu nihin ni tiang an tuah duh hna lo. Ka ṭial duhmi belte cu kan ram a buai hnu ah a ram thumnak third countries in lei in a rak tlungmi tampi nan um hna. Tuchan cu social media he kan i ṭhen kho lo tuk cang caah nan tlunkalnak vi, nan tlunkalnak vialte online ah nan kan phawt nan kan tar piak. A cheukhat nih ramri nan tlung nan tlunkalnak le ramchung duh paoh i nan i nuamhnak pawl nan i phawtmi vialte kha UNHCR nih an van hmuh le theih ve cang tikah UNHCR ah Chief of Mission rian a ṭuan cuahmahmi nih ralzaam hruaitu pawl auh hna i bia an chimmi cu UNHCR nih budget a ngeih tlawm tuk cang caah nan ram lei kir nan duh ahcun UNHCR nih kan in bawmh hna lai tiah a ti hna. Hi tluk kan ram buai le ralzaam tampi kan karh lio ah zeiruangah UNHCR nih nan ram lei ah kir khawh a si ko, kir nan duh ahcun kan in bawmh hna lai an kan ti timi hi khua biatak tein ruah a hau. A ram thumnak lei in a rak tlungmi nan i cawlcanghnak, nan photo le ramri le ram chungah duh paoh in nan tlunkal khawhnak nih khan UNHCR nih ralzaam cungah interest a ngeih an ngeihmi lungput vialte kha an i dang colh cang. Atu lio dirhmun ahcun Delhi um ralzaam pawl caah UNHCR ah minkhumh in ramdang lei ah ka chuak lai timi cu um rih seh. Kawlram lei kirtu UNHCR nih thazaang an pek deuh hna. A ruang cu a ram thumnak lei a rak tlungmi kan Lai miphun hawi hna nan tuahsernak a si ko ti. Hi hnu hmailei a rak tlungmi cu tlawmpal nan miphun hawi ralzaam dirhmun in Delhi ah khuasa cuahmah mi hna caah buaibainak or harsatnak an tong kho ding a simi ramri le ramchung nan umkalnak le nan nuamhnak hmanthlak pawl phawt cu rak i sum deuh cang uh law kan duh ko ti kha hika Bawi Hlei Hu nih khan a Facebook ah khan a ṭial. Le mah hihi a biapi ngaimi pakhat te si i kanmah nih a poi rua la lo tiah kan rak ruahmi te kha a rak poi tawn. Hi minung pakhat le pakhat ai bawm pakhat pakhat caah chiatnak lei zong in ṭhatnak lei zong in a rak i herhmi le ai bawmmi ai pehtlaimi lawng te kan si tikah khin kanmah nih kan i nuamhnak maw silo kanmah nih kan hlawhtlinnak pakhat khat maw kan tinak zong midang ca zongah khan kha bantuk an thil ṭhalo a chuahtermi kha a rak um sual tawn i cucaah cu tulio cu ramchung lei kan tlun zongah kha bantuk hmanthlak a video phot te kha kan ralring ngaingai hau. Zuan a CR tiang an thinlung an khuaruah ning a rak thleng khotu an cang timi te kha i thawngpang kan van theih ning kha si. Le mah te cu i ralrin cio a ṭha lai ti kha ka ruah caah khan kan van hrawmh chin hna. Le India for Myanmar nih hin cathanh an van chuahmi kha van zoh ta usih law hihi Delhi ummi ralzaam hna le khika lei ralzaam a si theng lo in khika lei i a ummi hrimhrim hna ca zong ah khan ralrin a herh ngaimi ka si. India India နိုင်ငံ New Delhi အစိုးရအပြောင်းလဲဖြစ်ပြီးနောက် တရားမဝင် ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်သူများကို ဖော်ထုတ်ပြီး၎င်း၏မူရင်းနိုင်ငံသို့ ပြန်လည်ပို့ဆောင်ရေးစနစ်ဆောင်ရွက်စေ New Delhi he kan theih ding ahcun anmah te khin thimnak a tuahmi an si. New Delhi khi mu New Delhi government khi a dang tein um. Mah khi Central cozah nih cun budget a pekmi governor hna a chiahmi si ko nain New Delhi kha direct in Central cozah nih a ukmi si lo i amah tein cozah khi thimnak a tuahmi le thimnak a ngeimi an si. Mah caah khin New Delhi ah khin tu khi cozah an van i thlen cang caah khan i mah cucu khika ummi ralzaam vialte kha an ram ah an ram ah kirter ṭhan ding khan ṭha te biatak tein an van tuah cuahmah, rian an van ṭuan cuahmah te. A hleice in te အထူးသဖြင့် Pakistan နဲ့ India အကျပ်ပဋိပက္ခဖြစ်ပြီးနောက် တရားမဝင်နေထိုင်သူနိုင်ငံသားများကို ပိုမိုတင်းကျပ်စွာကိုင်တွယ်လာပြီး ရိုဟင်ဂျာနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံသားများသည် ပြန်လည်ပို့ဆောင်ခံရမှုများကို စတင်ကြုံတွေ့နေရပြီဖြစ်သည်။ A hleice in Pakistan he tu na kan hnalei an van buai hnu ah khan hika i Delhi i ummi, New Delhi ummi ramleng ramdangmi vialte kha biatak tein zohfelnak an van tuah hna i cu chungah cun Rohingya le Bangladesh pawl kha cu atu an kuat, an ram ah an kuat thluap, an kuat pah cang hna ti kha an van ṭial. Cu lawng si loin thupin India ရှိ UNHCR ရုံးသည် ဒုက္ခသည်များ အချက်အလက်များကို အိန္ဒိယအစိုးရထံ လွှဲပြောင်းပေးထားသည့်အတွက် UNHCR တွင် စာရင်းသွင်းထားသူများ အချက်အလက်များကို အစိုးရမှ ရရှိထားပြီးဖြစ်သည်။ Cu lawng si New Delhi ummi UNHCR i min ai pemi vialte an sining, an min, an zeidong khi an dat, anmah an information vialte kha UNHCR nih khan India cozah sinah khan a pek viar cang. Pek viar tikah te pek viar tikah ထူးချွန် India အစိုးရမှ ပစ်မှတ်ထားခံနိုင်ခြေရှိသူဟု ကိုကိုကို သတ်မှတ်ပါက UNHCR ရုံးရှိ စာရင်းသွင်းထားသည့် လိပ်စာတွင် ဆက်လက်နေထိုင်ခြင်းမပြုဘဲ ဘေးကင်းသည်ဟု ယုံကြည်ရသည့် အခြေအနေများတွင် ယာယီခိုလှုံနေထိုင်ကြ၏ အကြံပြုပါသည်။ Hi a biapi ngaingai mi si. Hi kong he pehtlai India India cozah nih lunghrinhmi asilo India cozah nih huatmi ka si kho tiah nangmah le nangmah kha zumh lonak, lungawṭawmnak, lunghrinhnak na ngeih si ahcun hmundang ka dang a himnak hmun ah khan vai dor law ṭha ko ti kha ruahnak pek kan in duh ti a si. India cozah nih zei bantuk dah a huat? A fawinak in cun Pakistan he kan i pehtlai lo kho men. Pakistan he zeihmanh pehtlaihnak kan nei lai lo nain atu kan, kan Kawlram dothlennak CDF hei ti bantuk mipi ralkap he pehtlai in hriamnam kong he pehtlai in hei ti bantuk i kha bantuk lei ah cawlcanghnak a ngeimi social media te hna ah bia a chimmi le ai phawtmi ai langh ngaimi kan si a si ah khan cun mah kha India cozah nih khan a lunghrin khawhmi dirhmun ah kan phan kho. Kha bantuk pawl caah khan a fawinak khan cun ramchung dothlennak kha ai telmi le mipi ralkap he pehtlaihnak a ngei ko a ngeimi hna caah khan cun atu tiah a him lo ngai ti kha hika zawn ah han a van langmi si. Pimhmat pimhmat tha khan khayat nan che ni tu mia ane phin le India asuya ama tayawin ati hmet piu tha a tho a tha mi si bek hi tuala chim piu yan UNHCR ma tho pe tha di dokha te a tho a tha UN kat a pawon sal sata mia ko American song thayan ne a che ne ting di thi beking lu chen ne than chen lu abad makhas India cozah nih India cozah nih phungning tein a pekmi document a ngei lomi cu makhakha khual zong kha tlawn lo tlawn lo a ṭha ti ka si. Cun kan tlawn sual hmanh ah UNHCR nih a kan pekmi UN card le a dang a herhmi a herhmi ca biapi pawl kha ṭha tein i ken peng ding ti kha a si. I tari pe chia ko lai na vi pi hmat tha khaya nan chi ni tu mi ane phin le malu e be su in Thailand chin to mo a tho tha ma khan lung be siang thua chin ma piu lo ya a chiam piu ba ma ti kan ti tikah i zei kan ti la thinphang le lungrung thei tuk khin buaibai tuk khan um ding zong kha a si lo i thlalau tuk an ummi ka dang a herh lo huaha an ka dang zongah khi vai thawn vai thial kam len kha a har tuk lo. Mah bel cu nangmah le nangmah khan na sining na dirhmun nai zoh lai kha cu lunghrin khawhmi ka si ko timi nai ruah tu ah khan cun hmun dang ka dang i dawr kha ṭha ko ti kha an chim duhmi an thanh duhmi si. Le hihi a biapi ngaingai tiah ka ruah i mipi nih khan ramdang ummi hna zong nih hika lei Delhi lei ummi India ram chung ummi kan chungkhat kan sahlawh tete kan unau tete kan hawile tete um si ahcun anmah zong an theih lo sual ah thawngpang i chim le thenh cio kha kan i bawmh khawh tawk a si ko. Mah te cu i chim thenh cio hna usula timi te kha tutan cu kan van hrawmh khawhmi hna si. Okay, mah vial cu tawifiang tein ka van chim khawhmi si selaw video dang ah ton ṭhan khawh kan zuam hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ngai. Thawngpang thar tu ka van chimmi hna he pehtlai khan thawngpang dang tlamtling deuh ṭha deuh in chim ding um si ahcun chim ṭhan khawh ka van zuam te hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.